Shalom, haleluya, selamat pagi, salam sejahtera, salam kasih, salam damai di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Khusus untuk Anda semua teman-teman setia Hope Channel Asia Tenggara dimanapun Anda berada pada hari ini, pada pagi yang indah ini. Dan kita harapkan mudah-mudahan Anda berada dalam keadaan yang sehat, keadaan yang bersemangat, dan dipenuhi dengan sukacita Tuhan untuk memulakan hari ini dengan langkah yang baru, langkah yang penuh gaya dan semangat dan keterujaan, kerana Anda akan memulakan hari Anda dengan firman Tuhan. Sarapan kasih bertemu sekali lagi dengan Anda semua, dan ini merupakan siri renungan rohani yang disiarkan setiap hari jam 7 pagi waktu Malaysia, Singapura, Brunei dan Indonesia, dan jam 6 pagi di Thailand ini. Ya, dan bagi Anda yang bersama-sama dengan sarapan kasih dari manapun Anda berada, ya, sama ada menyaksikan secara langsung pada pagi ini ataupun menyaksikan siaran ulangan ataupun rakaman ini nanti di mana-mana pun di seluruh dunia ini, di mana Anda mengerti bahasa Melayu dan boleh bertutur dalam bahasa Melayu juga, ya. Jadi kami mengucapkan selamat bergabung bersama-sama dengan sarapan kasih, dan semoga hidangan sarapan rohani kita pada setiap hari dan hari ini akan membekalkan Anda dengan kekuatan, dengan tenaga dari kebenaran firman Tuhan, dan pastinya akan membuatkan Anda lebih berpengharapan, lebih yakin dengan pengharapan yang kita pegang di dalam Yesus Kristus, dan seterusnya mendapatkan aliran kasih Tuhan, curahan kasih Tuhan yang pastinya akan mengisi hati kita dengan damai, dengan penuh ketenangan, dan juga penuh dengan sukacita, ya, sehingga kita tidak dapat tinggal diam, tetapi kita akan lebih teruja untuk berkongsikan kasih Tuhan itu kepada semua orang yang berada di sekeliling kita. Kita tidak harus kedekut dengan kasih Tuhan, kerana kasih Tuhan inilah yang telah menyelamatkan kita. Kasih Tuhan inilah yang telah memberikan peluang kedua kepada kita, manusia yang berdosa ini, sehingga kita telah ditebus, diberikan kemenangan ke atas dosa dan pelanggaran kita, dibebaskan daripada hukuman kematian kekal, kematian abadi itu, dan diberikan penghormatan untuk hidup baru di dalam Yesus. Kuncinya adalah untuk menerima tindakan kasih Tuhan yang menyelamatkan kita, menerima pengorbanan Yesus Kristus sebagai penebus dan juru selamat pribadi kita, dan bertekad untuk bertumbuh di dalam kasih-Nya. Kita tidak perlu kedekut dengan kasih Tuhan. Kasih Tuhan ini tiada batasnya, dan kita haruslah boleh menyalurkan kasih Tuhan itu kepada orang lain di sekeliling kita melalui cara kita berhubungan dengan mereka, tingkah laku kita, melalui pertuturan kita, dan tindakan kasih kita untuk membantu memenuhi keperluan mereka dan meringankan beban antara satu sama lain, ya. Jadi selamat bersiaran bagi yang baru sahaja menikmati sarapan pagi. Apa yang dihidangkan di atas meja Anda, pastikan Anda makan makanan yang sehat, yang dipenuhi dengan zat dan nutrisi, supaya bekalan tenaga itu cukup untuk sustain, memelihara dan memberikan tenaga sepanjang pagi ini, sehingga Anda makan meal ataupun hidangan seterusnya pada tengah hari nanti, ya. Dan pastikan handphone Anda juga diletakkan di sebelah, jadi sementara Anda menikmati hidangan sarapan itu, nikmati juga sarapan kasih kita, ya. Bagi yang sudah dalam perjalanan untuk turun kerja, jangan melihat telefon sementara Anda sedang memandu, tapi bolehlah disimpan di tempat letak telefon itu untuk mendengar siaran sarapan kasih kita, ya. Konsentrate di jalan raya, tetapi dengar jugalah dorongan dan penghiburan dan assurance, jaminan yang kita akan dapatkan daripada firman Tuhan pada pagi ini. Bagi yang bekerja di ladang, di kebun,
di Huma, di sawah padi, selamat bersiaran bersama-sama dengan kita. Mungkin boleh ambil masa untuk duduk sebentar untuk menikmati sarapan kasih sebelum Anda meneruskan untuk mengusahakan tanah yang Tuhan telah wariskan kepada Anda, untuk berbakti kepada tanah dan akhirnya nanti menuai hasil daripada tanah tersebut, ya. Dan bagi Anda dimanapun Anda berada, dimanapun tempat kerja Anda, ataupun sama ada masih lagi di kedai-kedai makan sekalipun, pastikan Anda tidak ketinggalan untuk bersama-sama dengan sarapan kasih kita pada pagi ini, ya. Jadi selamat pagi kepada yang baru bersiaran bersama-sama dengan kita di Hope Channel Asia Tenggara, dan yang sudah bersama-sama dengan kita sejak awal tadi, ya. Jangan lupa untuk menuliskan ucapan kasih Anda, ucapan selamat pagi, kata-kata dorongan, kata semangat, mutiara kata di dalam ruangan sembang live kita, ya, supaya kata-kata dorongan ini boleh juga membantu orang-orang lain yang akan menyaksikan siaran sarapan kasih ini untuk membaca kata-kata daripada Anda, komen-komen yang membina itu, dan membantu mereka untuk diyakinkan untuk membuat keputusan bagi Yesus dan menyerahkan hidup mereka kepada Yesus, ya. Dan jangan lupa untuk kongsikan pautan live ini yang penting untuk kita kongsikan pautan live ini kepada teman-teman Anda, rakan-rakan Anda melalui dinding pribadi Anda, ya. Jadi first of all, kongsikan di dinding pribadi Facebook Anda, dan kemudian boleh juga dikongsikan di dalam grup kumpulan-kumpulan Facebook yang Anda sertai, ya, supaya pada hari ini sekurang-kurangnya melalui tindakan Anda, tindakan iman itu untuk turut serta berkongsikan firman Tuhan, kita boleh menjangkau dan menyentuh banyak jiwa yang akan menyaksikan, walaupun mungkin mereka tidak menyaksikan secara penuh seperti Anda saksikan, tetapi 1 menit, 10 menit, 5 menit itu cukup bermakna sekiranya ada firman Tuhan yang mereka dengar, yang menyentuh hati mereka dan menjamah hati mereka, melembutkan hati mereka dan meyakinkan mereka untuk kekal setia kepada Yesus dan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi mereka. Kita tidak tahu bagaimana cara Tuhan bekerja. Mungkin ada di antara mereka yang berbeban berat, sedang memikul masalah-masalah yang begitu besar, tetapi apabila mereka mendengar firman Tuhan, walaupun hanya semenit, tetapi firman itu yang cukup berkuasa, memberikan mereka penghiburan dan dorongan, dan memberikan mereka jaminan bahwa Allah menyertai mereka dan akan membuka jalan bagi mereka untuk menyelesaikan masalah mereka. Itu sudah cukup untuk memberkati orang-orang lain yang kita kenali melalui Facebook kita, ya. Jadi jangan lupa untuk berkongsikan, dan Anda mungkin melalui perkongsian itu Anda mungkin boleh memenangi 1 jiwa bagi Tuhan, ya. Jadi jangan lupa juga untuk sampaikan permohonan-permohonan doa Anda, kerana di penghujung siaran sarapan kasih ini kita akan melayangkan doa permohonan-permohonan itu bersama-sama secara berjemaah, dan kita juga akan terus dari masa ke semasa untuk melihat kembali komen-komen sekiranya ada permohonan doa yang belum dilayangkan ataupun disampaikan kepada Tuhan. Saya akan doakan secara pribadi, dan Anda juga boleh membantu mendukung untuk mendoakan di dalam doa pribadi Anda juga, ya. Oke, jadi di sebelah chat live kita ini kita ada emoji, ya. Emoji tanda like, tanda love, tanda kasih itu tekan saja supaya kita ada reaction yang banyak, dan itu juga boleh mengekalkan kita menjadi trending, ya, di Facebook, ya, supaya masih lagi relevan konten tersebut dan masih lagi disusun di bahagian atasnya, ya. Jadi semakin banyak yang kita kongsikan dan semakin banyak viewsnya dan reactionnya, ini dia akan membantu kita untuk mengekalkan konten kita ini relevan, ya, sekurang-kurangnya sepanjang hari ini sehingga sarapan kasih yang seterusnya pada esok hari. Oke, kita bersama-sama dengan teman-teman kita yang sudah bersama-sama sejak 5.55 tadi, sementara menunggu countdownnya. 5.55 dari Thailand, ya, dari Malaysia 6.55 pagi, ya, yang menunggu countdownnya.
Kita bersama dengan Sister Rachel Gonsung. Selamat pagi Pastor dan semua yang bersarapan kasih. Selamat pagi Rachel, Tuhan memberkati. Auntie Nelsie Harry, good morning, so happy to join you all even though still not feeling well. Kita terus doakan Auntie Nelsie yang kurang sehat dari kemarin lagi Dan pada pagi ini walaupun kurang sehat tetapi masih bersemangat untuk bersarapan kasih bersama-sama dengan kita. Dari Sister Tina Gura, Shalom, selamat pagi semua dengan sarapan kasih. Selamat pagi Sister Tina, Tuhan memberkati. Rauda Kwa, selamat pagi semua. Selamat pagi juga Sister Rauda. Kita ada Doris, Sister Doris Wong. Shalom dan selamat pagi Pastor serta semua yang bersarapan kasih pada pagi ini. Tuhan memberkati Doris juga. Daripada Flora Steyun, selamat pagi Pastor dan semua yang bersarapan kasih bersama-sama dengan kita semua. Dan teman-teman saya ini merupakan teman yang begitu setia bersarapan kasih bersama-sama dengan saya setiap pagi. Sekiranya ada yang baru saja menikmati sarapan kasih kita pada pagi ini, bolehlah menyampaikan ucapan kepada semua. Sekiranya ada persoalan tentang topik kita pada pagi ini juga boleh ditanyakan ya, agar kita boleh berinteraksi dan kita akan mencari jawaban bersama-sama daripada firman Tuhan. Kita ada saudara Midin Lakuman Idin ya, selamat pagi. Semoga kita ceria pagi ini. Selamat sarapan rohani ya. Selamat pagi kepada saudara kita Elda Midin Lakuman Idin. Okey. Daripada Nomi, selamat pagi Nomi. Tuhan memberkati Nomi juga ya. Teruskan untuk menyampaikan ucapan kasih sementara kita akan menyanyikan satu lagu. Lagu kita pada pagi ini bertajuk Kau Yang Terindah ya, Kau Yang Terindah. Sebenarnya lagu ini memang sudah agak lama saya mengenal untuk menyanyikan lagu ini sementara saya masih lagi di bangku sekolah, saya rasa sekolah rendah, sekolah menengah begitu. Dan saya terus jatuh cinta dengan lagu ini, menyatakan kebesaran dan keindahan Tuhan kita Yesus Kristus. Kau yang terindah di dalam hidup ini, tiada yang lebih indah selain daripada Tuhan Allah kita. Tiada Allah Tuhan yang seperti Dia, seperti Engkau, besar perkasa penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini, ku cinta Kau lebih dari segalanya, besar kasih setiamu kepadaku. Kau yang terindah dan Kau juga yang termanis ya. Jadi kemanisan Tuhan itu sama seperti kita mengambil madu daripada sarang madu itu, honeycomb itu, dan menikmati madu yang manis, yang asli. Begitulah kemanisan Tuhan yang kita dapat rasai di dalam kehidupan kita apabila kita mendampingi Dia, apabila kita berdiri bersama-sama dengan Dia, bergaul dengan Dia, dan menikmati persekutuan yang erat dan intim bersama-sama dengan Tuhan. Kau yang termanis di dalam hidup ini, ku cinta Kau lebih dari segalanya. Ya, janganlah kita membanding-bandingkan Tuhan dengan apapun ciptaan-ciptaan yang mungkin akan menggoda kita untuk meletakkan ciptaan itu sebagai Tuhan dalam kehidupan kita. Ciptaan-ciptaan itu termasuklah apa? Wang ringgit, harta, kekayaan, mungkin pekerjaan kita, mungkin idola kita, selebriti, dan mungkin kita sendiri juga yang kita ingin idolize, yang kita ingin letakkan sebagai yang tertinggi di dalam hidup kita. Dan kita cenderung untuk menyembah diri sendiri, hidup untuk diri sendiri, mencari kepentingan diri sendiri dan sebagainya, ya, untuk mengekalkan keegoan kita ya, ketamakan kita, our greed ya, itu mengatasi segala-galanya. Jangan ya, kita hanya harus mengasihi Tuhan dengan sepenuh hati, jiwa dan kekuatan kita. Ku cinta Tuhan lebih dari segalanya kerana begitu besar kasih setia Tuhan kepada kita. Ku sembah Kau ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu. Tinggikan nama Tuhan, sembahlah Dia setiap masa, setiap hari dalam hidup kita. Tiada lutut yang tidak bertelut ya. Tiada lutut yang tidak bersujud untuk menyembah Tuhan, menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah Kau ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu. Semua lidah kan mengaku, semua lidah ya, semua lidah, all tongues will confess, yang akan mengaku bahawa Tuhan Yesus itulah Rajaku.
Ya, jadi kita menyembah Tuhan bukan hanya dengan gesture kita menyembah, bukan hanya dengan memfokuskan, menumpukan hati dan pikiran kita kepada kebesaran Tuhan, tetapi kita juga mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan dan Raja kita, menggunakan lidah, memulut, perkataan, ucapan kita, puji-pujian, the praises yang keluar dari mulut kita ini. Ya, dan firman-firman, perkataan-perkataan yang keluar daripada mulut kita sementara kita berbicara dengan orang lain juga. Yaitu sangat penting. Sekiranya kita ingin memuliakan Tuhan di dalam hidup kita, jangan lupa untuk menjaga pertuturan kita, perkataan yang keluar dari mulut kita, untuk memastikan kita memantulkan cahaya kasih Tuhan dan pribadi Yesus, ya, yang dikenal sebagai pribadi yang penuh dengan kasih sayang, pengampunan, penerimaan, dan juga untuk menghulurkan pertolongan pada bila-bila masa sahaja. Ya, jadi itu yang disaksikan melalui perbuatan kita dan juga perkataan kita, pertuturan kita. Ya, jadi itu semuanya harus dijaga dan dipelihara untuk memastikan kehidupan kita memantulkan ataupun mencerminkan pribadi Yesus Kristus. Kau yang terindah. Mari kita nyanyikan dengan ukulele ini, ya. Kau yang terindah di dalam hidup ini, tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini, ku cinta Kau lebih dari segalanya, besar kasih setiamu kepadaku. Ku sembah Kau, ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu, tiada lutut tak bertelut, menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah Kau, ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu, semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus Tuhan Rajaku. Kau yang terindah di dalam hidup ini, tiada Allah Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa penuh kemuliaan. Kau yang termanis di dalam hidup ini, ku cinta Kau lebih dari segalanya, besar kasih setiamu kepadaku. Ku sembah Kau, ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu, tiada lutut tak bertelut, menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku sembah Kau, ya Allahku, ku tinggikan namamu selalu,
semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Ku sembah Kau, ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu, tiada lutut tak bertelut. Menyembah Yesus, Tuhan Rajaku. Ku sembah Kau, ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu, tiada lidah tak mengaku Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Semua lidah kan mengaku Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Semua lidah kan mengaku, tiada lidah yang tidak mengaku bahwa Tuhan Yesus adalah Raja kita. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, sekali lagi pada pagi ini kami sangat bersyukur kepada Tuhan kerana Tuhan begitu baik. Tuhan telah menjaga, memelihara kami dalam istirahat dan tidur kami, dan pada pagi ini Tuhan mengejutkan kami untuk menikmati satu lagi hari yang baru, yang indah, dan untuk membuka satu lagi lembaran baru di dalam hidup kami. Tuhan, sementara kami datang untuk menyembah dan beribadah kepada Tuhan, tolong kami, urapi kami dengan kuasa Roh Al-Kudus Tuhan, supaya kami dapat mendalami firman Tuhan dengan hati yang begitu rendah, dengan penuh keikhlasan untuk menemukan kebenaran Tuhan dan bertekad untuk menghidupkan kebenaran Tuhan itu di dalam hidup kami. Berkati semua teman-teman saya dimanapun mereka berada pada pagi ini. Semoga mereka juga akan dihiburkan, didorong oleh firman Tuhan, dan mendapatkan bekalan tenaga rohani dan kekuatan kuasa untuk membantu mereka berhadapan dengan pelbagai bentuk cabaran dan kesukaran hidup sepanjang hari ini. Terima kasih Tuhan menyertai kami dalam ibadah ini. Biar nama Tuhan dimuliakan dan Yesus diangkat sebagai Raja dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan, kami serahkan doa ini hanya dalam nama Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat pribadi kami. Amin. Oke. Sekali lagi selamat pagi dan selamat bergabung, selamat bersiaran bersama-sama dengan saya Pastor Brian Scott Padam di dalam siri Renungan Rohani Sarapan Kasih kita yang ke udara setiap hari jam 7 pagi waktu Malaysia, Singapura, Brunei dan Indonesia. Dan bagi anda yang bersiaran secara langsung, terima kasih kerana anda mendukung pelayanan media Hope Channel Asia Tenggara. Dan bagi yang akan menyaksikan secara rakaman ataupun ulangan nanti, selamat bersiaran bersama-sama dengan kami, dan semoga sarapan kasih ini akan memberikan berkat yang berlimpah, menyalurkan kasih Tuhan kepada anda semua juga ya. Dan kita membaca komen-komen yang terbaru daripada Aunty Joyce Lakangan. Selamat pagi Pastor. Selamat pagi juga kepada Aunty Joyce. Flora Steyun, terima kasih Pastor dengan lagu rohani yang sangat menghiburkan. Terima kasih juga, puji Tuhan kita masih lagi boleh menyanyi memuji Tuhan ya. Sebenarnya saya ada sedikit sakit pada tekak ini, tetapi tidak mengapa, demi menyampaikan pujian kepada Tuhan kita menyanyi memuji Tuhan ya. Dan kita doakan ataupun harapkan mudah-mudahan anda juga mencari peluang dan kesempatan untuk membuka lagu rohani anda, menyanyi bagi Tuhan, memuji Tuhan melalui himnal anda juga ya, untuk menyanyi dan memuji Tuhan. Daripada Linda Heri Ranip, Shalom, selamat pagi semua. Semoga Tuhan menyertai kita sepanjang hari ini. Tuhan memberkati. Puji Tuhan, Tuhan memberkati Linda juga sekeluarga. Bonika Flo, selamat pagi semua. God bless you. Terima kasih Bonika, Tuhan memberkati. Amin. Daripada Flora, makasih lagunya Pastor. Daripada Saudara Midin, daripada Sister Cindy, amin. Merdu nyanyian Pastor, semerdu suaranya. Suara ini sudah sedikit
sedikit terbatas pada pagi ini, sebelah pagi lah ya, dan ada sedikit sakit pada tekuk ini. Tetapi bukan tekuk, kerongkong. Kerongkong. Ya, puji Tuhan kita masih dapat memuji dan memuliakan Tuhan melalui lagu pujian kita Tinagura, amin. Rachel Gonsong, amin. Dan lagu yang menyentuh jiwa. Ya, biarlah setiap kali kita menyampaikan puji-pujian kepada Tuhan, lirik lagu itu yang penting ya. Jangan kita terlalu mendengar alunan suara sang penyanyi itu, tetapi yang sangat penting adalah untuk kita mendengar dan meneliti lirik daripada lagu itu yang membawa message kepada kita, message penuh pengharapan, menyatakan keindahan Tuhan, kemanisan Tuhan, dan perlunya kita untuk menerima dan merasai sendiri bagaimana Tuhan boleh membawa perubahan dan impact yang besar di dalam kehidupan kita dan membantu kita untuk merasai satu bentuk kehidupan yang lebih bermakna, kehidupan yang lebih sempurna, kehidupan yang lebih sejahtera, yang lebih lestari, dan yang penting kehidupan yang terjamin untuk keselamatan kekal kita. Oke, pada pagi ini kita akan membacakan daripada Mazmur pasal yang pertama. Mazmur pasal yang pertama, kita akan melihat bagaimana kuasa daripada firman Tuhan itu boleh mengubah kehidupan kita dan menyegarkan jiwa kita, sehingga kita akan jatuh cinta kepada firman Tuhan sepanjang masa, dan kita tidak dapat dipisahkan daripada untuk membaca surat cinta daripada Tuhan ini setiap hari ya. Jadi kita akan membandingkan bagaimanakah bentuk kehidupan orang-orang yang lebih berbahagia, orang-orang yang lebih segar jiwa mereka kerana mereka mengasihi Taurat Tuhan, firman Tuhan, dan mereka mendalami serta menyantap firman Tuhan itu setiap hari ya. Jadi mari kita bandingkan kehidupan orang-orang yang lebih bahagia, orang-orang yang kudus, dan orang-orang yang berdosa, orang-orang yang fasik ya. Dalam Mazmur pasal yang pertama, sekiranya ada Alkitab Anda, mari kita buka Mazmur pasal yang pertama. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemuh. Saya ulangi, berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemuh. Perkataan yang saya ingin tekankan ya, dan amplify, besarkan di sini adalah perkataan berbahagialah. Berbahagialah, blessed, diberkatilah kehidupan orang yang memilih. Orang yang memilih, berbahagialah kehidupan orang yang menetapkan pendirian mereka, yang bertekad, yang memilih, yang memutuskan di dalam minda dan hati mereka bahwa mereka tidak akan berjalan menurut nasihat orang fasik. Apa yang menyebabkan kehidupan kita ini seringkali jatuh ke dalam dosa ataupun tersasar sedikit daripada landasan hidup yang didasarkan di atas kebenaran firman Tuhan. Ya, kita tersasar sedikit ataupun tergelincir jauh, bukan sedikit. Kerana kita sering mendapatkan panduan dan nasihat daripada orang-orang fasik, daripada sumber-sumber yang tidak relevan dan tidak sesuai dengan cara hidup yang ditetapkan oleh firman Tuhan, standar kehidupan yang ditetapkan oleh firman Tuhan. Tetapi kita lebih rela untuk mencari nasihat dan jawaban bagi segala permasalahan kita, untuk mencari solusi kepada cabaran-cabaran dan apapun bentuk kesukaran yang kita sedang lalui itu, mencari solusinya selain daripada terlebih dahulu mencari jawaban daripada firman Tuhan. Banyak sumber-sumber sekuler yang mungkin baik, ya, tetapi dia tidak mencadangkan ataupun dia tidak menumpu kepada kuasa ilahi untuk membantu kita bebas sepenuhnya daripada masalah dan pergumulan kita.
menyelesaikan masalah kita secara total dengan mengikuti jalan yang betul, jalan yang benar, cara langkah yang ditetapkan oleh firman Tuhan. Ya, so memang ada sumber-sumber sekular yang boleh kita rujuk untuk mendapatkan jawapan bagi masalah kita. Tetapi sumber-sumber tersebut tidak memberikan kita Yesus Kristus. Dia tidak menunjuk kepada Yesus Kristus. So, kadang-kadang kita harus berwaspada. Ya, yang penting adalah sebagai orang percaya, sumber utama dan sumber bukan saja main source, ya, tetapi satu-satunya sumber yang kita harus rujuk terlebih dahulu, ya, the primary source, ya, yang pertama, yang terawal yang harus kita rujuk terlebih dahulu adalah firman Tuhan. Mendapatkan nasihat daripada firman Tuhan, dan kita tidak berdiri di jalan orang berdosa. Jangan kita mengikuti langkah orang-orang yang merasakan bahwa perbuatan mereka itu boleh dijustify, ya, untuk menghalalkan cara asalkan matlamatnya baik. Ya, matlamatnya adalah untuk kebaikan, untuk menambah baik taraf hidup dan sebagainya. Tetapi cara itu kita tahu bertentangan dengan firman Tuhan. Jadi kita tidak boleh menghalalkan cara itu bagaimana sekalipun, sekiranya kita percaya bahwa cara itu memang bertentangan dengan firman Tuhan. Biarlah kita melakukan segala sesuatu walaupun mungkin hasilnya agak lambat, ya, tetapi yang penting kita menuruti. Kita harus bertekad, bersemangat, dan dengan daya tahan itu kita melakukan walaupun secara perlahan-lahan, secara progresif, tetapi kita puas hati kerana kita memilih untuk menuruti ketetapan Tuhan daripada menggunakan jalan pintas untuk mencapai segala sesuatu kejayaan yang kita tahu sementara dan sangat kita katakan kenikmatan dan keseronokan dan kejayaan itu tidak blessed, ya, tidak diberkati kerana tidak mendapat restu dan perkenan daripada Tuhan, dilakukan dengan cara yang salah, ya. Jadi ini semua ada, ya, kita ada conscious itu. Kita tahu apa yang betul, apa yang tidak betul. Kita tahu apa yang benar di mata Tuhan dan apa yang bertentangan dengan firman Tuhan. So pilihlah untuk melakukan yang menurut kehendak Tuhan, ya. Jangan berdiri di jalan orang yang berdosa walaupun jalan itu jalan pintas dan jalan itu boleh mendatangkan keberhasilan secara pantas. Ya, jalan pintas memang pantas, tetapi tidak menjamin kesejahteraan dan kehidupan yang lebih berbahagia sekiranya Tuhan tidak merestuinya. Dan orang yang tidak duduk dalam kumpulan pencemoh, kita memilih untuk tidak bersekutu dengan kumpulan orang-orang fasik, ya, agar kita tidak terpengaruh dengan budaya, dengan kepercayaan dan juga dengan perbuatan mereka, ya. Dan itu sebabnya kita harus menjauhkan diri. Ya, bukan bermaksud kita tidak perlu untuk menjangkau mereka, tetapi gunakanlah cara yang lebih berhemah, cara yang lebih bijak, dan kita tidak perlu untuk menggauli mereka sehingga kita boleh terpengaruh. Ya, tetapi kita merancang, kita ada strategi untuk memenangi mereka, ya. Tetapi kita sendiri haruslah terlebih dahulu tegap, ya. Haruslah terlebih dahulu kuat dan teguh di dalam iman dan percaya kita sebelum kita boleh menjangkau mereka. Dan perbezaan orang-orang yang memilih untuk tidak berbuat dosa ini, mereka ini melakukannya ataupun menuruti secara semula jadi. Kenapa? Kerana kesukaannya. Yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Ini bezanya. Orang yang berbahagia, yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, tidak berdiri dengan orang berdosa, tidak menggauli kumpulan orang-orang pencemuh, orang-orang jahat ini, kerana apa yang membezakan? Mereka berpengetahuan, mereka ada ilmu agama, mereka ada kekuatan rohani yang begitu tinggi. Kesukaan mereka adalah Taurat Tuhan, firman Tuhan. Dan firman Tuhan itulah yang berkuasa mengubah hidup mereka, yang membentuk pribadi mereka. Dan
mereka melakukan itu bukan satu kali seminggu. Mereka tidak membaca, merenungkan, dan mendalami firman Tuhan itu satu kali sebulan. Tetapi mereka merenungkan Taurat Tuhan itu siang dan malam. Maksudnya kebenaran yang mereka terima itu mereka hidupkan sepanjang masa. Setiap masa dalam hidup mereka, siang dan malam. Dan apa yang akan terjadi kepada mereka? Ayat yang ketiga, mereka dia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Kita akan berbeza dengan begitu distintif, ya, perbezaan yang begitu ketara. Seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Pohon yang ditanam di tepi sungai itu akan mendapatkan sumber zat ataupun tanah yang subur untuk mendapatkan zat-zat bagi pokok itu kelihatan segar sepanjang masa. Daunnya tidak layu, ya, karena ada sumber air. Tidak perlu untuk akar tunjangnya itu mendapatkan air itu terlampau jauh, ya, karena di tepi sungai, ya. Dan begitu natural semula jadi aliran air itu yang membekalkan sumber air dan akan menghasilkan tanah yang subur. Ya, ditanam di tepi aliran sungai, aliran air, dan daunnya akan sentiasa malar, segar, ya, sentiasa hijau. Dan itulah yang Tuhan rancangkan untuk kehidupan kita. Kita harus ditanam di tepi aliran air kehidupan Tuhan. Dan air kehidupan itu datang daripada surat cinta Tuhan, daripada firman Tuhan, daripada Taurat Tuhan, yang menghasilkan buahnya pada musimnya. Setiap kali musim buah itu buah pasti ada. Ya, mungkin bukanlah sepanjang masa, tetapi setiap kali musim buah kita jangka pokok itu akan menghasilkan buah. Yes, pokok itu tidak akan gagal menghasilkan buah pada musimnya. Dan begitulah kehidupan kita. Tidak akan gagal apabila Tuhan menuntut ataupun mau melihat hidup kita berbuah dengan berkat dan pertolongan dan pemerkasaan oleh Roh Kudus-Nya. Kita tidak layu, dan apa yang kita buat kita berhasil. Itu adalah jaminan Tuhan. Dia mahu kita berjaya dalam hidup kita, dan kuncinya adalah untuk merenungkan Taurat Tuhan itu siang dan malam dan bertumbuh di tepi sungai, di tepi aliran air kehidupan. Bukan demikian orang fasik. Mereka seperti sekam yang ditiupkan angin. Bayangkan kehidupan orang fasik ini tidak menentu kehidupan mereka. Ya, kadang-kadang ditiup ke sana, kemari, ke sinun. Mereka tidak tegap, tidak tetap, dan kehidupan mereka terombang-ambing. Sebab itu orang fasik tidak akan tahan dalam penghakiman. Yes, kerana mereka tidak tegap, tidak berakar. Akar mereka begitu cetek, ya, sehingga kalau angin bertiup kencang, mereka akan tumbang. Dan daun mereka tidak akan segar, sering layu, luruh, dan akhirnya pokok itu akan mati. Begitu pula orang berdosa dalam kumpulan orang benar. Sebab Tuhan, nah ini dia ayatnya yang penghabisan. Sebab Tuhan mengenal jalan orang benar, tetapi jalan orang fasik menuju apa? Kebinasaan. Tuhan tahu jalan orang benar itu sudah pasti. Destinasi akhir kehidupan orang benar itu adalah hidup kekal, untuk berdiam bersama-sama dengan Tuhan di sorga, di dunia yang baru. Tetapi orang-orang fasik ini, hati mereka sudah diletakkan di jalan yang bukan saja jalan itu berliku, tetapi jalan itu membawa kepada kebinasaan, karena mereka meletakkan hati mereka kepada kenikmatan dunia ini dan keseronokan yang ditawarkan oleh dunia ini. Walaupun mereka tahu itu salah, itu jahat, itu berlawanan, bertentangan dengan kehendak Tuhan, tetapi karena mereka begitu taksub, mereka begitu ingin untuk menikmati keseronokan duniawi ini yang akan memuaskan, ya, memang memuaskan hati mereka, memang memuaskan keinginan daging mereka, tetapi cara dan juga jalan yang mereka lalui itu, ya, bertentangan dengan laluan Tuhan, dan kita tahu jalan itu pasti akan membawa kepada kebinasaan. Tetapi mereka memilih, ya. Tetapi masih ada peluang sebenarnya untuk kita menjangkau mereka.
Apa yang penting, kita haruslah terlebih dahulu tegap dalam iman dan percaya kita, dan kita memiliki rasa kasih dan keinginan, keterujaan untuk memenangi mereka yang fasik ini. Pintu pertobatan itu masih lagi terbuka untuk mereka kembali. Dan satu daripada cara untuk kita menjangkau mereka adalah berkongsikan firman Tuhan. Taurat Tuhan yang mendatangkan kesukaan, mendatangkan kehidupan, mendatangkan kesegaran kepada jiwa kita. Itulah yang harus kita kongsikan kepada mereka. Biarlah kuasa Roh Kudus yang meyakinkan mereka, memenangkan mereka, membawa mereka kembali daripada jalan kegelapan, daripada laluan yang berliku, laluan yang berdosa, laluan yang jahat itu. Walaupun jalan pintas, tetapi tidak direstui Tuhan kerana melawan, memberontak cara Tuhan dan kehendak Tuhan. Ya, jadi kita ada panggilan untuk memenangi mereka. Tetapi pada masa yang sama, marilah kita meneguhkan iman kita dan berjalan secara konsisten di jalan orang yang benar, supaya kita tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Dan pada masa yang sama boleh juga menyalurkan panggilan itu kepada mereka dan berkongsikan firman Tuhan dan berdoa agar mereka juga akan dilembutkan hati dan akhirnya akan dimenangkan bagi Yesus Kristus dan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi mereka. Oke, jadi semoga firman Tuhan ini akan memberkati. Teruskan untuk membaca Mazmur pasal yang pertama, berdoa, biarlah firman Tuhan itu berbicara dan mendorong kita untuk memilih di dalam hidup kita ini, membuat ketetapan bahwa kita akan menjadi sebahagian daripada orang-orang yang berbahagia, yang tidak melakukan perbuatan dosa, menjauhi dosa, dan hidup bertumbuh di tepi aliran air hidup yang datang daripada firman Tuhan. Oke, kita bacakan message terusnya sebelum kita berdoa. Selamat pagi, semoga kita ceria pagi ini daripada Saudara Midin. Nomi sudah kita bacakan. Daripada Tina Gora, amin. Oke, jadi kita akan berdoa. Sekiranya ada doa permohonan, bolehlah disampaikan sebelum kita berdoa pada pagi ini. Sekiranya tidak ada yang spesifik, kita akan doa secara umum untuk keperluan kita, keperluan Anda semua, dan juga untuk mereka yang mungkin masih lagi sedang berhadapan dengan masalah besar ataupun penyakit, kurang sehat dan apapun cabarannya. Ya, kita doakan agar mereka akan dipulihkan dan mereka akan menemukan solusi dan jalan penyelesaian bagi masalah mereka. Daripada Saudara Midin Lakuman Idin, amin. Ayat Alkitab Renungan Sarapan Kasih Mazmur 1 daripada ayat pertama hingga ayat yang ke-6. Oke, mari kita bersatu di dalam doa. Kami terus memuji nama-Mu Tuhan, Allah Bapa kami, Allah yang pengasih, Allah yang mengampuni, Allah yang menerima kami seadanya, Allah yang memberikan peluang kedua kepada kami untuk mendapatkan kembali hak hidup kekal itu, kerana kami telah memilih untuk bersama-sama dengan Yesus. Kami mengakui bahwa Yesus adalah Raja dan Yesus adalah penebus, dan Dia adalah domba Allah yang Engkau utuskan untuk membayar segala hutang dosa kami. Dan melalui kematian dan kebangkitannya itu, kami memiliki pengharapan besar akan hidup kekal bila Yesus datang kedua kali nanti. Tolong kami Tuhan untuk memilih menjadi kumpulan orang-orang yang berbahagia, kerana kami tidak akan berjalan di jalan orang fasik. Kami menjauhi dosa dan kami memilih untuk ditanam di tanah yang subur, di tepi aliran sungai, aliran air kehidupan yang datang daripada Yesus dan firman Tuhan. Tolong kami untuk merenungkan Taurat Tuhan siang dan malam, dan tolong kami untuk menghidupkan kebenaran dan pengharapan yang kami temukan daripada firman Tuhan itu di dalam hidup kami sepanjang masa, supaya melalui kehidupan kami juga boleh memberkati orang-orang di sekeliling kami, terlebih
untuk menjangkau jiwa-jiwa yang masih lagi bergelut di dalam kancah kefasikan dan dosa, agar mereka juga boleh berpeluang dan berkesempatan untuk menerima dan mendengar firman Tuhan dan berbalik daripada dosa mereka dan mendapatkan kasih Tuhan itu kembali. Pagi ini Tuhan, kami doakan untuk segala keperluan kami, keperluan fizikal kami, keperluan material kami, keperluan rohani kami, keperluan emosi kami, apapun bentuk keperluan kami Tuhan, kami bersandar hanya kepadamu. Kami mohon pengertian dan hikmat daripadamu. Kami mohon Tuhan campur tangan di atas segala cabaran dan beban yang berat yang harus kami tanggung pada ketika ini. Lepaskan kami daripada kesukaran ini Tuhan. Pegang tangan kami dan salurkan kuasa Tuhan, dan kuatkan hati kami, teguhkan hati kami, sementara kami bertempur dengan apapun bentuk cabaran besar itu. Biarlah kami dapat menikmati persekutuan yang erat dan intim dengan Tuhan, dan yakin bahwa kami sedang menuju kemenangan, dan segala kesusahan kepayahan ini akan berlalu, dan kami akan melihat kejayaan, sementara kami kekal setia dan menuruti segala ketetapan dan perintah Tuhan. Pada pagi ini juga kami ingin berdoa untuk teman-teman kami yang masih lagi kurang sehat, yang sedang sakit di hospital ataupun berehat di rumah, mendapatkan rawatan dan menerima ubat-ubatan Tuhan. Tolong mereka, jamah tubuh mereka, sentuh mereka, hati mereka, supaya mereka masih lagi setia dan berpengharapan kepada Engkau. Biarlah mereka akan menerima kesembuhan dan pemulihan yang total itu, karena kami percaya mujizat itu nyata, dan Tuhan boleh bekerja melalui dokter dan juru rawat dan apapun bentuk rawatan itu, untuk membantu mereka agar mereka akan kembali pulih seperti sedia kala dan boleh meneruskan pelayanan mereka di dalam pekerjaan Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk setiap ahli keluarga yang diwakili pada pagi ini dan selepas ini nanti. Biarlah Tuhan memberkati setiap ibu bapa, suami istri, dan perhubungan antara keluarga, di antara ibu bapa dan anak-anak dan keluarga besar mereka Tuhan. Kami ingin melihat keluarga-keluarga umat percaya ini dipegang oleh kasih Tuhan, diisi dengan roh damai sejahtera, roh kasih, dan saling menghormati antara satu sama lain. Biarlah mereka dapat mengekalkan semangat perpaduan di kalangan mereka, dan seterusnya membina satu keluarga dan rumah tangga yang kukuh, yang bersinar, yang boleh menjadi teladan kepada orang-orang lain di sekeliling mereka, dan juga dipersiapkan bagi kedatangan Yesus yang kedua kali. Kami ingin berdoa juga untuk yang masih lagi bersedih dan berkabung. Biarlah pada pagi ini Tuhan hiburkan hati mereka yang baru saja kehilangan orang-orang yang mereka kasihi akibat kematian. Tolong Tuhan, berikan mereka pengharapan itu. Biarlah mereka terus melihat kepada pengharapan besar akan kebangkitan. Walaupun sesudah melalui kematian itu, tetapi mereka yang percaya kepada Yesus, menerima Yesus itu, akan dibangkitkan pada hari kebangkitan, bila mana Yesus Raja kita itu akan datang untuk memanggil mereka dan mempersatukan keluarga yang terpisah untuk mendiami kerajaan surga bersama-sama. Tolong mereka untuk melihat penghiburan dan pengharapan berbahagia ini. Dan Tuhan, kami doakan apapun urusan kami pada hari ini, apapun pekerjaan kami, sesuai dengan kapasiti yang Tuhan telah percayakan kepada kami, biar dilakukan dengan hati yang jujur, dengan rasa takut akan Tuhan, dengan semangat dan tekad untuk melihat hasil dan kejayaan daripada usaha tangan kami. Permudahkan urusan kami dan berikan keberhasilan yang cukup untuk memelihara kehidupan kami sementara menantikan kedatangan Yesus yang kedua kali. Terima kasih Tuhan, Engkau mendengar dan menjawab doa kami pada pagi ini. Semua permohonan ini kami serahkan hanya di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat semua kami. Amin. Baiklah, terima kasih bagi yang sudah bersiaran bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Jangan lupa untuk
menyaksikan program-program yang telah kita sediakan di media sosial Hope Channel Asia Tenggara, boleh melayari di laman web ataupun laman sesawang rasmi hopetv.asia untuk mendapatkan program-program dalam pelbagai bahasa. Dan untuk ke YouTube, saluran YouTube kita youtube.com ya, youtube.com/hopetv.malay ataupun type saja Hope Channel Asia Tenggara, dan juga di Facebook kita Hope Channel Asia Tenggara ataupun facebook.com/hopetv.malay ya, /hopetv.malay, dan juga Instagram kita di Hope TV Malay ya. Jadi jangan lupa untuk bersiaran bersama-sama dengan saya sekali lagi pada hari esok, jam dan masa yang sama. Kita mengucapkan terima kasih, amin, daripada Tina Gura, daripada Rachel Gonsung, amin. Thank you so much Pastor, thank you so much for being with us this morning, bersarapan kasih bersama-sama dengan kita. Daripada Flora Steyun, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan. Rosnaini Kasim, amin, terima kasih Rosnaini, Tuhan memberkati Rosnaini. Auntie Nelsie, amin, syukur, puji Tuhan. Dan kita doakan mudah-mudahan Auntie Nelsie juga akan terus mendapat kesegaran dalam tubuhnya, membantu dia untuk pulih semula dan dapat terus bersemangat untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Okey, dan jangan lupa untuk share dan pastikan anda siap sedia untuk bersarapan kasih bersama-sama dengan saya pada pagi esok. Sehingga kita bertemu lagi, Tuhan memberkati. Haleluya.